Singkai tu kyaw sungmi masada amuk tanaraga hangsi khanbasu kai khan khidage khanduna masado yamna langtaknana lehawi mathangi ayu Madhavi ma ngarang han kai dokige ibo isa si tekte kalaksi su yam naiye thai be mana mai sibu ta sina khangdrab jalane kaisi tawde dai be ma nasa nungai tina dum hippaga leri dudi adugane noi ozado imaga babagana ikhoi doina laglo na haikrabani horen school halakpaga lake hairarani sai kholi miyam se amuk to loisalso mi mamang dei kai ko ai adum chalasu yabudu moi de changluradi lairika se haitrasu haidu malima asomdana singkhai school halakpaga Madhavi hoida satke thorakpada Madhavi mamaga puna lakpadu ure ai ko bolakli roi numsa ai su lake na toromine nati nasan sina ibungo lakpaga ngaingam bazanati thinbi wana khangam dadana thilaini adum lakto loirasibo la sangsilo adudi ai chalage koibe ma hore noi ozala amuk thilalo yani ma ai thinjarake Madhavi mama hek satkibaga oza ngasidi wa ama khakta haijagena hayo ado ai hana wa ama khakta hange hangoza kari wano ngarang numidang nang nai khoidagi thokibada sakpai seido kamai khanglino kadai da tamuino ba aduro ai khoida CD MP3 ama leirame adu iseidu dang yawe noma khaktarubuda yam pamjerure adugi marak sum ngangbani doza ha nangdi kamai thingnaruriba keseto adum ikum komna leirami doza aina kari film gi ore jano na yenglubuda iseidu irambai wane adudi ayam to tage hayeng purakera hayeng nate hojik purake adukane kainom su purake yengu leremuko ai thuna laruge ngaiko aiga pune sase asumna Madhavi oida amuk lai Madhavi kese tu piramaga leram ko koza kayumu walige Madhavi oza ga indum zaga di yam thula ke oza ekoi ma oidi kaithen chalam ganiye kari wali bjano ne mana ngairam khwari siba ngai hak leiraga oza loiri yengo Madhavi kai dorage oza aduk moni yengri dubo pakchedrab haibani ha pakse yam phaje aidi khangbu khanglure kainong pura kera maga du mai thorakpuda loiri he asibu nupani na ado kajeng lui upase kamai toge resam purit angang muse engonda sapsabai wane marei pareng se yengunoza jura ani ne singkhai masadu hainadaba mafawu hengalai thambangi wari khanglubana ado kari gino haiba nangna parap adu mu seseludubo adubura wazaga iga khamba thuibigi jagoi sage na tauba chalo ada saruro amukta thunu hondobuso chalo wazaga indum chaga lagladi kainom khan kitare khanbadune aina pamlise kanade oza jagoi saseba ai jagoi yam saninge boza masi hairaga singkhai gi khudang pairaga kanna singi haima Madhavi nang bathadu haibane nang adu dele puko yengo ai saba horage singkhai haifet munne yengi amuk khali angang se semadi thokani se kainu za amung mangla lai dubo Madhavi phagi de nang sum hejale nang sauro isalge ko Madhavi na amuk sukhudang paiduna khami ngai khoza masi hairam laga imung changluraga photo ama puruga thorei simaga yengko si thambal mane ngasigi aina seli se magi phizon haktani nangdi karamna kamai khangiba Madhavi na haige tawbaga mama sensilaktuna bema kari no ngasina muktorumisina kadai dagino haibani nangna seli meyam sibo singkhai tumina lai bema ipawa haige handak tamuk na hauna na jagoi khangtam tamning ba phaurisina kamai tawbano kari wakhandagino
aina somda 12 sida lanthokla di haina noi oza thengna sida kan honare adugo nangna aina jagoi sabada kanana thengma ngamdoriba he haibi ge tajo he ai sinabe mani nabe ma noina kari su toba ngamloye masi hairamaga kanna imungda sensinki tha ibema kauraga tanaki oza mai sibu maiba maibi ma tanabana sumloidra ai su khalamane hana sum torum bisanate asumna mangi ga tawduna khuldugi machin chatpa maiba ma tanaduna aja puja tawba yaba tawba loiraga ibungo gi sanu pise ibungo na thajagera thajaroigera lei khidraba nupi macha dugi thawai changmani masida aina haijaninglibasi magi aningba pamba khrasi thungandragadi pak phadau mandebo hairisibu oza maiba isam samna jagoi do kadai donoma matam khara tambiraga magi maning thunglakanda muk yengba nattana upai leiruibu aina hairisi thajabedraga doctor ga oina tanage haibasu kari su kaiba leijade ibungo gi apamani pani oza mama ga muktang tanajakige oza kari leire indom jahida kakharpiro nasanupi hogatringai sida oza ga su ofum mata tanasirana yayoza haujipu kari su tawdrabo tawdre haiba ibungo imungdo atopa mi ama leibadona upu khara inthuram sieng khara sakhairam men tadreda yum hongla sirana khanmane aduda nasanupi gi se hana pharakpa ngairibani hek phabaga hongnaba tawrani phajaraksani da idumcha ozana kari khanbiruno oza ngarang maibana hairamba wadu adu hana yenglage kona doctor amuk tanarasu tanaba haidune hairisi oza jagoi gi wafum oibirabra aisu kana kana dono honglaga tamhalasira na oza ga suana tanajage na khanduna laglibsine oza hoigi wafum dona tongana thamkhraga angang se sema thokane oza guru nai devida suyamna phajana saragadi oza guru nairaga tawragadi yamna phajagani khali oza aidi magi se jagoi oina tamhanmana phagadra khale adune aikhoi su khanaramiba kadai da tamba chathok chisina kamai tawba sisu hek araibdi nate doibungo adugi weradi kamto wabiru noza nungthin mana lakpado ai jagoi oina tambirage yoi mayai ga thai be magangaklami singkhai gi wadu tabada hai shibu oza su ai jagoi su oza dance academy da matam khara tawjarame tabada yam nungai oza nasan su harau da loirani mama salase nakna leirambase onthokna phakreda chasimoiba asumna yoi mayai ga thai be maga chatkibadu singkhai mamo noktuna yenglaga lehawi ibema nangbu hawat kiroi hairo hawgalasidana yengoi adugane nang jagoi tamba haido babana su yarabani horen deira hayeng deira hawrase hayubani noi wajana su madabi tumlambadagi harau manbana khangchong chongkhali ha aseng kiroi ma yam harau ya mama da mukon sili thai bema masagi harau jabu ubada mathamoi penjai angawi sidi haujipoina phagi mu tokidro yes yam nuksi ma adoi ma kana dono tamtoibo atopada natiye noi oza singkhai dane oza singkhai oirambaduda amukka hen haraujai ha mabo kaino haisibo oza singkhai bu jagoi heramudro senge ko thai bema nongmi tawraga hoimi mangondane ado aidi mase iyaga yam oheningebo taningde ikhoi masima asibu wanina ikairami mabuk ningdadi ho aina hena oiningi palem aseng haibani kaino masakna masak phajariba lemna lemiba ima nang yam ware ai chalage si haina harauna thoki singkhai gi yumda singkhai madabina mamangda jagoi sakiba numidang isai saklaga chatkiba singdu ningsinglubada manglan amada tauduna leiri
Kari noina ngasi magi wakan khalaga mabu ningsing halaga aina wakhal mawon mon khaliba dan khangi tawine kai nupi nu sibo nupa nabu miki thi ado ngasi kari takpige ba hayo hayo kari boini nangna pamjabado yarba yam khangbire da haibu haijabro hana mukte yengedana yam karim na brabu last ta khupa boin pijani ko jagoi ga pungchai ha saubro kaino min harau duna sum phagi tawrga yare ai chalage jagoi ga amta tamroi mamai leirega makhong thangdoi singkhaina Madhavi thanglamba khongdu sap lepi ngakna mamai tapna leithorai singkhaina Madhavi Jagoi seitam gi hairadi nangi haina bido khara semtok putai ngangningi sakningi haina naning pangtok to budo yade thakha naina oza guru masakhangna satkadabane oza Madhavi mamai ngangsang ngangduna tumina wa ngangdana lepi mataudu ubada nungairaktruduna se sida lepo aina phaningdana sum haibane lana khalabo zada jagoi di nangna hena hiri pone oza ai oza da lan khra male oza da lana khanbana ti oza asuk pamjana lakpa jagoi gi wan thok ngasi ta khambugum tawi oza nasan bu khut pai duna amukta takpio ai lan khre oza amak pa yaudrba sengna sintharagliba pi edubu taithokpi se kapkano nungai te oza ai nangbu ain hek akhangwang khai takani oza Madhavi singkhai gi kadagi khudai matek ama lengjum da kisi kirga lepi haura siroza Madhavi gi mataudu da mit kuktane yengi hena takningba hayeningba phawli singkhaina haura se aingonde yengo tu se simai lepu ko ai hoge yengo Singkhaina mahaki haijariba jagoigi loksing pumba Madhavi da takpi tambi ba haurammi sume nakuto kantha karum na gunne yam nongnu thegadabane ho adu yare oza khong se sumbram ting biwa sumida asuk yam na heri sidi Madhavi oza singkhai da yenglaga jagoi amuksu sai yengdaba muksu sai aduga sina ne classical gi sali kain haibado hairani ko sa oza ay amung sagi yengbiyo yam haira ngakto khara keba waline khajik tanga kesaro keu ho aduni dana aingonde yengo ne namito mangde yengo nangi ko to de yengo ba Madhavi wazagi wangang du da khajik ikai ba phawrami jagoi sabadi lepte wabaga khangkhidre asumna Madhavi pungning changna harauna jagoi tammana numita ke ba khanghoude pungside ayoromine Madhavi ngasi gi soida loselase hayeng makha satharase yaiko pani oza asi hairaga khurumge tawi hai kaino ne ta hoitine aina haibadudi nangu phaningduna haibani adu eresu asi hairaga harauna senki asuk phaba ngangse namdara manghan ge toromida si khallaga Madhavi ne satkiba maikai yengduna lehawi Madhavi yum yobuge phiron hongdoktuna ngasai jagoi tamdringai gi amati tamlingai gi thoduk singdu ningsinglaga momon noktuna mon kolaga lei amuksu matum teikai bugum tawi amuksu harauzai tanzaduda